É parti, é pregu pregu la, la na Cidadela, moka bu mai, pa moka bu mai, Jay Saludo. Sep, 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 sep. Yo, yo, nsta rebentou, obi. Nsta pega bu mai, nsta moka, obi. Ah, Toma, toma, é meio diabólico, obi, Jay Saludo. Obi. Puta que pariu, obi. Ki kila bo hoje bu bebe sangue di diabo, nha mãe. É. Nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai. Pô, Jason, Eli, espera o ki nu ba com verde, então mas tô kenha ki tem influência, Jason Lume. Jason Lume, na nha família é só alguém sima mi, ricos e malucos. Incrível. Já estás lá. Incrível. E, vai, mas é verdade. Jason Lume, hoje, abo é pregado, Jason Lume. Bobo ka tem dinheiro nem influência na Cabo Verde. Joy Jason. Abo bu ka ten dinheru nen influênsia na Kabu Verdi, Jason Lumi. Bu família ka ten influênsia. Abo bu ka ten influênsia, Jason Lumi. Jason, abo bu ka ten influênsia, Jason. Bu, bu pensa bo ten mais influênsia ki mi? Bo ka ten mais influênsia ki mi, Kil, mano. nu da un minutu di publisidadi pa li. Nu da un E minutu. gosi, só pa finaliza kel live li, publisidadi é faktu ki dia 3 Ten granda show na Tarrafal ki Prego Prego organiza, un granda festival ki Prego Prego organiza ku várius grandis artistas di grandi nomi ki onradamenti Prego Prego konvida-m i tene-m la tudu pagu pa N rebenta palku i pa dipôs kenha ki da pa dodu tipu Jason Lume Es ou ka ta da pa kualker dodu, não. otu rapper ou Dja nu vira kualker riku. otu Es ka ta da rapper pa dodu pa nu tudu vira ta riku. leba. Bu kustuma, bu kustuma fladu, dipôs ki N vira riku, algun ado- algun algen da pa dodu. Es ka ta da pa dodu, vira Prego, riku até. prego. Só bu faze Exatamente. moeda ku skese di mi. Pamodi li Não, ki ka ta nu sta skese não. kuntra. Eu ntende, ntende projetu ku bo ki N sa Não, ben bu flau di faze kel muita múzika ki N intenção ben pamodi faze. mi também gosta di N sa ben, dinheru. N sa ben Dinheru flau, ku paga. abo di kel, ntende kel projetu ki N ten mi ku Zé Ti nu merese. Espanhol, Oia, óras a ki sério, sai kuza ku pa faze manda-u ki dinheru pa faze-m pô badja tudu dia na live. Não, não, mi ka sem baia, ka sem fazer nada pa bo, não, não. É que é publicidade que bu faze riba 3 mil alguém ali, que depois ó que faze kuza pa paga. É que Ah, mandar. ok. Não, você mandou o publicidade pa música. A noite nos dura, ta parse riba de ignorância, e praticamente prego, mi que direto subi. Ok? Ka bu esquece, que Sim, bo ki jan, sei bo ki jan. Não, Txanga era porque publicidade, esquece, Madrid. Txanga era publicidade. Esquece desde baixo, tenta dar moral, foi para poder conta comigo tudo que bu crê. Então, Já, exatamente. Não, ok, aquele ainda te então, esquece. Aquele ainda te e esquece. hora que bu tá faz um X, pensa na mim também. Pode entender? A minha trabalho é fazer lá Não, para oi, fazer José, por favor. publicidade. José, oi, José. Pessoal, naquele 2 mil e tal alguém que está ali, quase 3 mil. Se usa corre fixe, que corre fixe, campeão, você mandou 200 Claro que tá euros. caro, mano. Quilo, Já, quilo você tá mandou custando 200 euros. 200 ainda quem rapaz é que é chip chip. Mo credo. Minha brother, 500 euros que treino para comprar comida para cachorro. Homem, falou. Não, é bem sub palco, bem rabola, então, porra. Nem, você fala como Olha, eu que tinha. Abo, abo, Olha, eu que tinha nada. Jason Lume, se Olha, eu próprio que tinha nada. filho, bem plan, mas Jason Eu acho Lume 200 euros que tá dando filho dinheiro. Jason Lume, que tá vergonha, o próprio meio de filho, bem O quilo que eu discussão. Jason Lume, o próprio meio de filho, bem plan, mas boa moca sata Sei hora ajudando nada. final. Jason Lume, o próprio meio de filho, Quilo que essa discussão, quilo que eu sei, não. Jason Lume, Jason Lume tem 20 anos, tem quatro filhos. Jason Quilo é o- Lume, minha pai tem três filhos, Jason Lume. Quilo é o Minha pai é Jason já- milionário. Quilo é o Jason já. Cara, entrou na conta um pouco. Jason já tomou atenção. Jason já tomou atenção. Já roubou.